Nɛr malä kɛ nhiam, ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ common phrase kiɛ do̱brieni tin kɔn tin dee raan rɔɔdɛ ŋäc kä raan kɛ kɛ. Ti bi kɔn ŋi̱i̱c tini bɛ la jɛn thok English kɛnɛ thok Nuɛri, ala phrase cɔalkɛ kɛ do̱brieni, duɔ̱ɔ̱p dan dee raan ɛnɔ derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ jɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛ thok English kɛnɛ thok Naath. Go̱r ɛnɔ ji̱n bi channel bi jɛ follow, bi subscribe, kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ mi cɛ tek ŋi̱i̱c mi ci bi rɛy gua̱th mi bɛ cua mal a cupɛ kä raan kɛ pɛ̈th, ɛnɔnɔ. Kɛ go̱r kɔn ban tin diaal kɔn lar rɔ̱diɛn banɛ kɛ ŋa̱c. Ɛnɔ, ɛn ɣöö dee ŋu lot kɛn ɛmɔ, ɛnɔ, banɛ kɛ jɛ kɛ ji̱n ŋi̱i̱c ɛmɛ. Ɛn can jɛ tuɔk kä mɛ nhiam. Mi ciɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ, hello, lotdɛ ni malɛ. Hello, lotdɛ ni malɛ. Dee kɔ lar malɛ. Ni mɛ malɛ. Malɛ lotdɛ ni hello. Diɔ jɛ thiak ɛn mɔ. Mi canɛ wee good morning. Good morning. Lotdɛ ni malɛ kɛ runwaŋ. Malɛ kɛ runwaŋ gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ an rɛw. Malɛ kɛ runwaŋ. Dee kɔ lar malɛ kɛ runwaŋ. Good morning, malɛ kɛ runwaŋ. Deri naŋ nɔnɔ. Mi ca wee good night. Good night, ɛn nini kɛ mal. Nini kɛ mal. Mi jiök raan ni good night, jiök ni jɛ nɔ nini kɛ mal. Good night, nini kɛ mal. Mi jiök raan ni nɔ thank you. Thank you, ci lɔcdä tɛth. Thank you, ci lɔcdä tɛth. Di raan jiök ni ci lɔcdä tɛth. Mi cɛ ilɛt kä mi gɔaa. You can say thank you. Thank you mi lotdɛ ci lɔcdä tɛth. Ci lɔcdä tɛth. Please, mi ca wä please number 5. Please mi lotdɛ ni liɛmɛ ji̱. Liɛmɛ ji̱ kiɛ laŋɛ ji̱. Deri use nɔnɔ, deri rɔɔd muc kɛ duɔr gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ, please lotdɛ ni laŋɛ ji̱ kiɛ liɛmɛ ji̱. Ɛnɔ. Di cu ŋa̱c ɛnɔnɔ. Mi ca wee yes. Yes, lotdɛ ni. Mi nɔk duɔth thi̱n deri wee yes. Deri lar yes, deri wee di, deri wee ɣää. Kɛ ɣöö ɣää ɛ jɛ luɔtdɛ. Deri go̱r ɔ deri käp ɛn mɔ kɛ rɔɔdu kɛl, kɛ ɣöö guayɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wee kä number 7. Number bärɔwdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ lotdɛ ni no. No lotdɛ ni ey. Mi lar jɛ ey cärɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r ci lo̱k kiɛ ci rɛ jak. Ey, no. Mi ci wee my name is. My name is mi lotdɛ. Cɔalkɛ ɣä i̱. Deri moc kɛ ciöt. You can put your name. Let's say, my name is Gatwec. Cɔalkɛ ɣä i̱ Gatwec. You can say it like that. My name is, lotdɛ ni cɔalkɛ ɣä i̱. Bi ciöt cu la̱r kui̱c kui̱c mi. Goodbye, mi lotdɛ, mi ca goodbye. Di lar ni banɛ jek, di ni gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ dääk, bɛ lar i̱ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi lar i̱ wä nɛnɛ. Goodbye, ban jek, kiɛ di lar ni wer kɛ mal, di lar nɔnɔ. Ti kɔn kɛ dup ti ŋuan, di kɔn lar i̱ wer kɛ mal. Ɛn tha̱a̱ŋ gua̱n di lar ni duɔthɛ kɛ mal. Duɔthɛ kɛ mal. Ɛnɔnɔ. Ala di lar kɛ two ways. Wer kɛ mal mi jiɛ raan. Duɔthɛ kɛ mal kiɛ duɔthni kɛ mal. Ɛnɔ mi tëë ram mi duɔth. Nɛmɛ use a plural kä use a singular. Singular ram kɛl, plural kɛ ni ti ŋuan. Goodbye, lotdɛ kɛn diaal kɛ thok English. Wanɛ kä mi dɔ̱diɛn ɛmɛ. Mi ci wee come here. Come here. Come here lotdɛ ni ber wanɛ mɛ. Ber wanɛ mɛ, come here. Ber wanɛ mɛ. Di raan jiök inɔnɛ. Ber wanɛ mɛ, come here. Number 11. Go. Go lotdɛ ni wer. Go, wer. Mi jiök raan ni wer. Go, wer. Number 12. Don't go. Mi ci raan jiök don't go, jiök ni jɛn ɣöö di? Cu wä. Don't go. Cu wä. Di lar bi ni ɣöö do not go. Don't go ɛ short form, but do not go lot ni ɣöö ɛ kɛn diaal. Mi lot ni ɣöö cu wä, do not go, don't go. Kiɛ do not go. Cu wä. Di lar inɔnɔ. Ti kɔn kɛ don't worry. Don't worry. Kiɛ do not worry. Mi lot ni ɣöö di? Cu diɛɛr. Gua̱a̱th ɛmɛ cu diɛɛr ti kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee kɔn naŋ kä jɛ, bɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛn, Deri min gakɛ cu diɛɛr. Ti kɔn kɛ cu diɛɛr, cu diɛɛr. Don't worry. Don't worry mi lot ni ɣöö cu diɛɛr. Mi jiök raan ɣöö cu diɛɛr, deri jiök ni ɣöö di, deri jiök ni ɣöö don't worry. Ɛ jɛn lot ɛ gua̱th ɛmɛni. Wanɛ kä number 14. Number 14 gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ kulɛ wee piny. Dee kɔn ɛmɛ, dee kɔn ɛ ŋa̱c. Mi ca wee stop. Stop mi lotdɛ pɛlɛ. Stop. Pɛlɛ. Dee lar nɔ pɛlɛ. Leave it. Leave it kiɛ let it be. Leave it kiɛ let it be mi lotdɛ pɛlɛ kiɛ biɛ pɛl. Dee kɔn lar nɔ nɛ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ gɔ̱r. Canɛ mi lar gua̱a̱th ɛmɛ. Leave it gua̱a̱th ɛmɛ kärɔadɛ lot nɔ pɛlɛ. Pɛlɛ. Kiɛ dee lar nɔ let it be. Dee kɔn lar nɔ a te nɔ. Dee kɔn lar leave it kiɛ let it be. Let it be a te nɔ. Nɔ, a te nɔ, kiɛ let it be. Ti kɛn kɛ dee. Leave it, pɛlɛ, let it be, a te nɔ. Dee rɔɔd kɛpɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ gɔw kɛɛl ŋɔ dee raan dee rɛ kɛ ŋa̱c kɛ dɔ̱tɔn. Wanɛ kä number 16. Gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn mi da̱a̱n lɛr rɔɔd gua̱a̱th banɛ jɛ nɛn, you know. Number 16 cɛ lar ɣöö di sit down. Mi ɛ jiök ni ɣöö sit down, luɔt ni ɣöö di nyuuri piny. Nyuuri piny, sit down, nyuuri piny. Sit down, nyuuri piny. Sit down, nyuuri piny. Number 17, wake up. Wake up, ci ri kɛ keri. Kiɛ ker bä. Keri, wake up. Wake up, keri. Na mi jiɛc raan dɔ̱ŋ tëë ni̱n kiɛ tëë gua̱a̱th mi tëë dee jiök ɛn ɣöö di wake up, keri. Te kɔn kɛ eat. Eat, gua̱a̱th ɛmɛ jiök raan ɣöö mi̱thni. Bɛ la mi̱eth kiɛ cam, mi cam kɛ, eat. Eat mi lotdɛ la thok dee lon ɣöö mi̱thni. Eat, mi̱thni. Kiɛ mi̱eth, kiɛ mi cam kɛ, cuali eat. 19, te kɔn kɛ listen. Listen mi lotdɛ liŋa. Liŋa, listen, liŋa. Listen, liŋa. Listen, please. Laŋa ji̱ liŋa. Liŋa lotdɛ ni listen, liŋa. Mi ci wee my child, number 20. My child. My child mi lotdɛ, my child lotdɛ ni gatdä. My child, gatdä. Kiɛ dee lar bä ɛn ɣöö nyaadä bä, you know, dee naŋ nɔnɔ. Mi dɔ̱ŋ go̱o̱ri jɛ dee lar gatdä, my child, gatdä, kiɛ nyaadä. La kɔn mal a lar nɔ mi ca wee gatdä lotdɛ nɔ my son, nyaadä lotdɛ nɔ my daughter, kɛ thuk English. Kɛ kui̱c ɛmɔ my child lotdɛ nɔ dee lotdɛ nɔ gatdä kiɛ lotdɛ nɔ nyaadä. Nɔmɔ dee ri kɛp kɛ rɔɔd kɛl. Wanɛ gua̱a̱th ɛmɛ, te kɔn number 21. Mi ca wee, how are you? How are you? Mi lotdɛ mal puɔ̱nydu. Mal puɔ̱nydu. How are you? Mal puɔ̱nydu kiɛ mal puɔ̱nydun. Dee lar nɔnɔ kɛ thok naath tëëkɛ guɛrɛ tëëkɛ mi ruac naath kɛ ram kɛl kɛ mi ruac naath kɛ nɛɛrɔ. Mal puɔ̱nydu kiɛ mal puɔ̱nydun cualɛ how are you? Tha̱a̱ŋ gua̱n dee raan lar nɔ tëëdi, tëëdi kɛ ji̱. Duundɛ tëëdi kɛ ji̱ kɛ thok naath, kɛ thok English lo nɔ nɛnɛ. How is it going? How is it going? Gua̱a̱th ɛmɛ how are you ban ji̱ lar nɔ di mal puɔ̱nydu. Kiɛ mal puɔ̱nydun ɛ thiec ɛnɔ. Wanɛ kä 22. I'm fine, lotdɛ nɔ malɛ. I'm fine. Di lar nɔ I am fine. Mi ya jiök how are you? Mal puɔ̱nydu di lar ɔ malɛ. Kɛ thok English di lar ɔ di I am fine kiɛ I'm fine. Ɛ cɛ gɛ nɔnɔ malɛ. Banɛ wee piny gua̱a̱th ɛmɔ kä number 23. Number 23 gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ kɛp thi̱n. Banɛ wee. Number 23, nɛmɛ. Number 23 ti kɔn kɛ I love you. I love you gua̱a̱th lot nɔ nhɔakä ji̱. I love you nhɔakä ji̱. Ɛnɔ. Dɔ̱ŋ dee raan lar nɔnɔ. I love you lot nɔ nhɔakä ji̱. Dee ri kɛp nɔnɔ. Wanɛ piny gua̱a̱th ɛmɛ. I understand. I understand. I understand lot nɔ cɛ liŋ. Di lar nɔ ɛn cɛ liŋ. Bi ni ɣöö cɛ liŋ. Lo̱c cɛ cop lɔcdu jɛ luɔt kä mɔ. I understand. Cɛ liŋ. 25. It is good. It is good. Ɛ mi gɔaa. Ɛ mi gɔaa. Kiɛ dee lar ni ɣöö gɔaa yɛ. It is good. Ɛ mi gɔaa. Or you can say, ɛ mi gɔaa. Or jɛn ɛ mi gɔaa. It is good. Ɛ mi gɔaa kiɛ jɛn ɛ mi gɔaa. It is good. Ɛ mi gɔaa. 26. It is bad. It is bad. Ɛ mi jiääk. Dee kɔ lar nɔn. It is bad. Ɛ mi jiääk. La bad lur ni mi jiääk. It is bad. Ɛ mi jiääk. 27. Now. Now mi lotdɛ ɛn täämɛ. The meaning of now is ɛn täämɛ in Nuer. Now ɛn täämɛ. Now ɛn täämɛ. 28. Today. Today ɛn walɛ. Ɛn walɛ kiɛ ɛn walɛ. Ɛn walɛ lotdɛ ni today. Today ɛn walɛ. Today ɛn walɛ. Tomorrow, tomorrow lotdɛ ni iruun. Iruun. Tomorrow, iruun. I̱ lar inɔnɔ. Ɛ mɛn jɔak 30, give me. Give me mɛ lotdɛ kɛm ni ɛ ɣä. Give me. Kɛm ni ɛ ɣä. Give me, kɛm ni ɛ ɣä. Di lar nɔn di duɔ̱r di thiec. Give me, kɛm ni ɛ ɣä. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan banɛ cuɔ̱ŋ thi̱n nɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ dit gua̱a̱th mɛ kä Nuer Language School. Go̱r ɔ ji̱n bi subscribe kä bi notification bell bi ji̱ tuany. Kɛ mi tëë ŋi̱i̱c mi ci bɛ rɛy bɛ cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Ban nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱cädiɛn. Cu jɛ pär ɔ jɛn bi subscribe. Kä cu jɛ pär ɔ jɛn bi car bi jaa thopi. Kä cu jɛ pär ɔ jɛn ji̱n bi jaa nyuak ni ri kɔ̱kiɛn ki bi share. Bia te mal, bye bye.